여러분 안녕하십니까? Saludos cordiales. 우리는 지금 마리아 마르다 그리고 나사로에 관한 이야기를 요한복음 11장에서 계속하고 있습니다. Estamos estudiando acerca de Marta, María y Lázaro a través de Juan capítulo 11. 정말 예수님을 믿는 사람이라면 Si eres una persona que crees en 생각이 Dios, 어떠하든지 예수님과 마음을 같이 하는 거예요. no importa cuál sea la circunstancia, nuestro corazón se mueve junto a Jesús. 여러분 네가 믿느냐 믿음대로 되리라. Jesús dijo, si crees, será conforme a tu fe. 예수님을 믿었을 때에 예수님 말씀을 내 마음에 받아들여서 예수님 마음과 내 마음이 하나가 되는 겁니다. Cuando nosotros creemos en Jesús, nuestro corazón se une a Jesús, nos volvemos uno con Él. 여러분 이거 아주 단순한 이야기인데 Esto es algo muy sencillo. 그렇게 되면 Cuando esto sucede, 여러분이 무슨 문제를 만나든지 예수님이 살아서 이런 걸 정확하게 볼 수. sin importar cuál sea la dificultad con la que nos encontremos, Jesús trabaja por nosotros, vive en nosotros. 성경은 그냥 막연한 게 정확한 말씀이겠죠. Ya que esta palabra es de Dios y proviene de la Biblia, por lo tanto es una palabra precisa. 이제 예수님은 그 베다니아에서 나사로를 살리러 왔습니다. Jesús vino a Betania a salvar a Lázaro. 예수님이 베다니아로 출발하시면서 뭐라고 하면 우리 친구 나사로가 잠들었도다. 그러나 내가 깨우러 가노라 하고 말씀. Cuando Jesús se dirigía a Betania, él dijo, nuestro amigo Lázaro duerme, mas voy para despertarle. 자, 이제 그런데 예수님이 일을 하시기 위해서 우리는 어떤 형편이 되어야 하느냐. 그걸 성경은 이야기하고 있는데. La Biblia nos describe en qué situación nosotros debemos estar para que Jesús pueda manifestarse en nosotros. 우리가 예수님 하시는 말씀 우리 형편하고 너무 안 맞는 말씀 같지만은 Aunque lo que Jesús dice no va acorde a nuestra 우리가 circunstancia, 그 예수의 말씀을 믿게 되면은 cuando nosotros creemos en la palabra de Jesús, 예수의 마음하고 우리 마음이 하나가 됩니다. nuestro corazón se une al corazón de Jesús. 그러면 여러분이 어떤 문제나 어떤 형편에 있어도 같은 마음이기 때문에 일을 할 수가 있어요. Y ya que tenemos un solo corazón con Él, Jesús se manifiesta en cualquier circunstancia. 예수의 말씀이 여러분 안에 들어가서 Cuando la palabra de Jesús entra en nuestro corazón, 우리 모든 마음을 예수의 마음과 같이 만들어졌을 때 cuando nuestro corazón se va formando conforme al corazón de Jesús, 어떤 문제도 여러분 속에 예수님이 일을 하신다는 거예요. no importa cuál sea el problema que tengamos, Jesús se manifiesta por nosotros. 예수님이 나사로를 살리러 가신다. Jesús se dirigía a salvar a Lázaro 나사로가 살아나기 위하여 para que Lázaro pudiera vivir. 마리아나 마르다가 예수님 말씀을 믿어야 합니다. María y Marta debían creer en la palabra de Jesús. 예수님이 자주 하신 말씀 그럼 네가 믿느냐 믿음대로 되리. Jesús dijo, si creyere, lo que diga le será hecho. 그 말이 뭐 우리가 예수님을 믿게 될 때 Cuando nosotros creemos en Jesús, 예수님하고 우리하고 한 마음이 되는 거예요. nuestro corazón se une a Jesús. 여러분 한 마음이 되면 어떤 현상이 일어나냐면 ¿Saben qué sucede cuando nuestro corazón se une con el de Jesús? 흐릅니다. Nuestro corazón fluye con el de Jesús, se conecta con él. 총각이 정말 예쁜 아가씨를 만났습니다. Un joven se encontró con una mujer muy atractiva. 그 아가씨 너무 예쁘다. Mira, esa mujer es muy hermosa. 살아서 나 행복할 건. Si pudiera vivir con ella, creo que sería feliz. 아가씨한테 제 사랑을 고백합니다. Entonces va con aquella mujer y le confiesa su 나는 amor. 아가씨를 정말 사랑합니다. 우리 결혼해. Señorita, yo la amo, me gustaría casarme con usted. 그 아가씨가 말하기를. Y esta mujer le responde, 정말이에요. ¿es en serio? 왜 이제 얘기하세요? ¿Por qué me lo dice tan tarde? 좋아했는데. Yo también tenía sentimientos por 같이 usted. 결혼해. Sí, me gustaría casarme con usted. 한 마음이 되네. De esta forma sus corazones se vuelven uno. 내가 어떤 아가씨를 죄송하면 전 지금 결혼했고 아내가 있는데 Disculpen, pero yo ya estoy casado, tengo una esposa. 총각이라고 생각해서 한 아가씨를 보고 너무 마음에 행복하게 느껴서 프로포즈를 했어요. Supongamos que yo soy joven y me acerqué a una mujer para proponerle matrimonio porque la 나 amo. 아가씨 사랑해요. Señorita, yo la amo. 우리 같이 결혼해. Me gustaría casarme con usted. 행복하게 해줄. Le prometo que la haré feliz. Viviré para usted. 아가씨 그 얘기도 왜 이제 얘기하세요? Y esta mujer me responde, ¿por qué me lo ha dicho tan tarde? Yo también sentía sentimientos por usted. 좋아요 같이 해. Estoy de acuerdo, casémonos, por favor. 한 마음이 돼. Así nos volvemos un solo corazón. 결혼하는. De esta forma nos casamos. 근데 아가씨가 Sin embargo, si esta mujer dice, 가요 "Shh, 제발. por favor, apártese de mí, 그러지 말아요. no se acerque a mí. 나 멋진 남자친구 있어. Yo ya tengo un novio muy atractivo. 나타나지 마. Por favor, no se acerque a mí. 그 아가씨하고 나 반대 반대됩니다. Esa mujer tiene un corazón totalmente opuesto al mío. 자, 이제 예수님은 우리 마음 안에서 일을 하시고
Jesús trabaja dentro de nuestro corazón. 우리가 신앙생활하는데 내가 뭐 어떤 죄를 지었다. Para hacer la vida de fe, supongamos que nosotros cometimos 내가 pecado. 실수해서 내가 죄인 줄 모르고 그냥 마음에 없는 죄를 지었을 때 Cuando nosotros hemos pecado sin saber que eso es un pecado, de forma 이제 inintencional, 그하고 내가 eso 지금 죄인 줄 알며 죄를 지었다가 전혀 다른 거예요. es muy diferente cuando cometemos pecado estando conscientes de que eso es pecado. 예수님은 우리하고 마음이 하나가 돼야 하는 Es por eso que nuestro corazón se debe volver uno con Jesús. 봅시다. Vamos a leer la Biblia. 뭐 2장에 갈릴 가나 오는 잔치 집에 예수님이 가셨는데 En Juan capítulo 2, Jesús fue a las bodas de Canaán, de Galilea, y el vino hacía 예수님 falta. 어머니는 예수님 그 문제를 해결할 줄 알기 때문에 La madre de Jesús sabía que Jesús podía resolverlo 포도주가 없다고 했어. y le dijo a su hijo que no había 예수님 vino. 뭐라고 말하냐? ¿Y qué fue lo que Jesús le dijo a 야, ella? 나와 무슨 상관이 있나? Mujer, ¿qué tienes conmigo? 내 때가 아직 이러지 못. Aún no ha llegado mi tiempo. 그 이야기 듣더니 마리아는 하인들에게 뭐라고 말해? Cuando escuchó eso, María le dijo a los sirvientes de la boda, 너희에게 무슨 말씀하시든지 그대로 해. haced todo lo que os dijere. 무슨 말입니까? ¿Esto qué quiere decir? 서로 마음이 다른데 Sus corazones eran diferentes. 말씀만 그대로 하라. Haced todo lo que os 네 dijere. 마음을 맞춰라. Que alinearan su corazón con 같은 Jesús. 마음을 가져라. Que tuvieran un mismo sentir que Jesús. Que no tuvieran un corazón 그러면 diferente. 주님이 일하신다. Entonces Jesús trabajaría. 하인들에게 예수 말씀하셨어요. Es por eso que Jesús dijo a sus sirvientes, 채워라. llenad las tinajas de agua. 가득 채워라. Y ellos lo llenaron por 연회장에 completo. 갖다 줘라. Y llévenselo al maestresala. 이 이야기는 Lo interesante aquí es, 항아리 물을 채우라 했다 하인이 뭐 당연히 해야 할 수 있는데 cuando Jesús dijo que llenaran las tinajas de piedra con agua, ellos podían hacerlo porque eran 연회장에 siervos. 포도주를 갖다 줘야 되는데 물을 갖다 주는 말이 안 되네. Pero llevarle al maestresala agua en vez de vino era absurdo. 채워라 하는 말도 예수님 말씀이고 El que llenaran las tinajas de agua era la palabra de Jesús. 하는 말씀도 예수님 말씀이고 Y el que lo llevaran al maestresala también era palabra de Jesús. 채워라 하는 말씀에 힘은 들지만은 마음에 부담이 없는 이야기. El llenar las tinajas de agua podía cansarlos físicamente, pero no era un problema para ellos. 주라고 하는 이야기는 Pero el llevarle estas tinajas de agua al maestresala, 아니지만은 마음에는 부담. aunque físicamente no era una complicidad, pero en su corazón lo era. 이 예수님은 떠다 주라는 마음을 가졌고 Entonces Jesús les dijo que llevaran esta agua al maestresala. 포도주가 필요한데 물 떠다 주면 안 되는데 Los sirvientes pensaron, pero deberíamos llevarle vino en vez de agua. 화를 낼 건 Seguro él se enojará con nosotros. 때릴는지 모르는 Puede que nos golpee 그 incluso. 생각이 일어나. Estos pensamientos se levantaron en 근데 ellos. 그 하인들이 예수님을 믿으면 Pero si estos sirvientes creían en Jesús, 믿지 못할 경우에는 o en el caso de que no creyeran, 이 생각대로 하지 말고 no sigan sus 바로 pensamientos. 그대로 해라. Haced todo lo que os dijere. 이제 이 하인들은 그 물을 떠다가 연회에 갖다 주고 싶은 마음이 없지만 Aunque los sirvientes no tenían el corazón de llevarle esta agua al maestresala, 마리아가 말해 너희에게 무슨 말씀하시든지 그대로 해. pero María les había dicho, haced todo lo que os dijere. 그 이야기가 이제 이 하인들의 안 된다는 마음을 죽이고 이기고 그걸 떠다 연회에 갖다 줘. Y esta palabra venció el corazón que ellos tenían de no llevarle esta agua al maestresala y ellos finalmente se lo llevaron al maestresala. 이야기는 정확하게 이야기하면은 Para ser más exactos, de forma más 그 sencilla, 말씀을 그냥 따르려고 해도 incluso si tratáramos de seguir solo la palabra de 볼 때는 Jesús, 맞지 않는 얘기다. muchas veces decimos, no tiene sentido. 그렇기 때문에 예수님과 마음을 같이 하려면 Es por eso que si queremos unir nuestro corazón con el de Jesús, 예수님과 타협해야 하는 게 아니에요. no significa que debemos comprometernos con Jesús, 예수님은 진리이기 때문에 ya que Jesús es la verdad. 예수님과 다른 마음을 내가 버리고 Debemos tirar nuestro corazón opuesto al de Jesús 마음을 내가 가져서 y tener un mismo corazón con Jesús. 달려나가는 걸 가르쳐. Eso es lo que la Biblia nos enseña. 근데 여러분 우리는 여기에서 요한복음 11장에서 Aquí en San Juan capítulo 11, 마리아하고 마르다는 예수님 가까운 사람들이지만 a pesar de que María y Marta eran personas cercanas a Jesús, 하나님의 역사를 해서 Satanás se manifiesta 전혀 다른 마음의 세계에서 y coloca en ellas un corazón totalmente diferente al de Jesús. 그렇기 때문에 예수님 말씀하는 데마다 늘 말이 다릅니다. Es por eso que cada vez que Jesús les hablaba, sus corazones eran totalmente diferentes al de Jesús. 살리라. Tu hermano vivirá. 마지막 날 부활에나 살겠지. Tal vez se refiere al juicio final cuando todos ascendamos al 나는 cielo. 부활이요 생명 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고. Yo soy la resurrección y la vida, el que cree en mí, aunque esté muerto, 이렇게 vivirá. 얘기하는데 그 말이 주여 그렇습니다 하면서 자기는 빠지고 다시
마리아를 들여다 말다 세워. Al escuchar esta palabra, ellas decían, sí, Jesús, pero al final ellas levantaban sus propios pensamientos. 예수님이 우리 속에 역사하기 위해서 Para que Jesús pueda trabajar dentro de 지금 nosotros, 몸이 이 땅에 안 계시기 ya que su cuerpo no se encuentra en este 이 mundo, 마음이 예수님 같은 마음이 있으면 cuando tenemos un solo corazón con Jesús, 그 마음 속에 일을 하시려고 Jesús quiere trabajar en ese corazón. 성경을 기록했어요. Y es por eso que escribió la Biblia. 결론이 뭐냐? 예수의 말씀하고 내 마음을 같이 할 En resumidas cuentas, cuando nuestro corazón se vuelve uno con el corazón de Jesús, 예수님 능력으로 일을 하는 것이. Jesús trabaja con poder. 예수님이 그 베다니에 왔을 때 Cuando Jesús llegó a Betania, 사람을 살리고 싶으셨습니다. Él quiso salvar a Lázaro. 왜 예수님 같은 마음을 가진 사람을 찾았어요. Él buscaba a alguna persona que tuviera el mismo corazón que Él. 마리아도 다르고 María tenía un corazón diferente, Marta también, 인들도 다 y la gente también. 죽은 나사는 죽었으니까 모르고 Ya que Lázaro estaba muerto, no podía tener un corazón. 예수님과 마음을 같이 한. Ni uno solo tenía el mismo corazón que Jesús. 예수님은 우리 속에 일하기 위하여 Con el fin de que Jesús trabaje en nuestro corazón, 예수님하고 나하고 마음이 하나가 될 cuando nuestro corazón se une con el de Jesús, 마음이 내 안에 살아 역사. Jesús vive dentro de nosotros y comienza a trabajar. 지금 나 마리아나 마르다 마음에 Ahora en el corazón de Marta y María, 예수님 우리 오빠는 살 거예요. sí, Señor Jesús, nuestro hermano vivirá. 말씀하셨지요? Usted lo prometió. 요 Esa es la verdad. 그렇게 해야 하는데 Esta debió ser su postura. 오빠가 살 거야. Sí, nuestro hermano vivirá. 마지막에 Tal vez se refiere a los últimos tiempos en el día de la resurrección. 예수님 말씀을 La palabra de Jesús 마리아 마르다는 지우고 borraron de su corazón Marta y María. 안에 우리 오빠는 죽었어. No, nuestro hermano ha muerto. 그런 마음으로 꽉 차. Su corazón estaba lleno de tal clase de pensamiento. 예수님은 이 땅에서 자기 일을 할 사람을 찾습니다. Jesús buscaba a alguien de esta tierra con quien manifestarse. 사람 키가 큰 사람도 아니고 No era una persona alta, 잘난 사람도 아니고 no era una persona atractiva, 외로운 사람도 no era una persona inteligente, 우리 어떻게 생각 키가 적던 사람 상관없어. sin importar cuál sea su apariencia. 주님의 말씀을 믿음으로 받아들이는 그 사람. Él buscaba a algún hombre que aceptara la palabra de Jesús con fe. 내 속에 생각이 예수 생각과 다를 수 있습니다. En nuestro interior, nuestros pensamientos pueden ser distintos al de Jesús. 우리는 지금까지 어떻게 살았습니까? Hasta el día de hoy, ¿cómo es que hemos vivido? 내 생각과 다르면 Si algo es diferente a nuestra forma de pensar, 우리가 거부하고 los rechazamos 내 생각을 가지고 살았어. y vivíamos defendiendo nuestros 예수님이 pensamientos. 그 속에 일하기 위해서 Pero con el fin de que Jesús trabaje dentro de esa 그 persona, 마음 안에 가서 역사하기 para que Jesús pueda manifestarse en su corazón, 가까야 예수님 그 마음 안에 들어갈 수. tiene que tener un mismo corazón con el de Jesús. 그 마음 안에서 예수님 새로운 마음을 만들고 능력을 나타낼 수. Jesús así puede levantar un nuevo corazón en él y manifestarse con poder. 그래서 나사로를 살리기 전에 Jesús, antes de salvar a Lázaro, 마리아와 마르다를 마음에 죽어 있는 마리아 마르다 마음에 죽은 나사로를 살리고 싶어요. primero quería salvar a Lázaro que estaba muerto en el corazón de María y Marta. 마리아 마르다는 예수님 말씀대로 우리 오빠는 죽지 않겠다고 생각하다가 María y Marta al principio pensaban que su hermano no moriría a través de 형이 Jesús, 점점 더 심해지는 걸 보고 pero al ver que su enfermedad empeoraba, 무너지면서 sus corazones se derrumbaron 죽었다는 쪽으로 마음이 기울어져. y sus corazones empezaron a fluir en dirección de que su hermano moriría. 그 마리아 마르다 마음에 En el corazón de María y 이 Marta, 병은 죽을 병이 아니고 하나님 영광이 위한 병이란 그 마음이 손끝만큼 남아 다 떠나버리고 esta enfermedad no es para muerte, sino para la gloria de Dios. Ni una pizca de esta palabra quedaba en sus corazones. 예수님 그런 말씀하셨지만 Aunque Jesús les dio esta palabra, 이 오빠는 죽었어. no, nuestro hermano está muerto. 말씀은 달라졌어. La palabra de Jesús es diferente a la realidad. 죽었어. Él está muerto. 사실이야. Esa es la verdad. 끊어졌어. Él no respira, no tiene pulso, 냄새가 나. empieza a tener hedor. 그쪽으로 마리아 마르다는 갔어. Sus corazones empezaron a fluir en esa dirección. ¿Cómo? 예수님의 마음을 떠나서 Porque sus corazones se apartaron al corazón de Jesús. 사단이 주는 쪽으로 마음이 흘러. Sus corazones empezaron a fluir en dirección al corazón de Satanás. 그래서 예수님이 우리 속에 일을 하실 수가 없는. Es por eso que Jesús no puede trabajar en nuestro corazón. 만약 여러분이 어떤 형편에 있든지 Si los televidentes se encontraran, no importando en qué circunstancia, 눈을 감고 cuando cierran sus propios ojos 말씀을 믿음으로 받아들여. y aceptaran únicamente la palabra de Jesús,
그때부터 예수님 여러분 안에 예수님 한 마음이 되기. Desde ese instante sus corazones se vuelven uno con el de 여러분 Jesús. 마음 안에서 일을 합니다. Entonces Jesús comenzará a trabajar en sus corazones. 그때부터 나사로 낫고 뭐 다 처리가. Y desde ese momento la enfermedad de Lázaro no es ningún problema. 저는 제가 목사지만 Aunque yo soy pastor, 저도 제가 1962년도에 굉장히 어려움을 겪고 실패하고 en el año 1962 he experimentado muchas dificultades y 내가 내 fracasos. 생각을 따라 망한다는 걸 정확히 알아요. Y comprendí exactamente que si seguía mis pensamientos llegaría a la ruina en mi 내 vida. 속에 일어난 생각이 일어나는데 이랬다면 난 망해. Entonces pensaba, si yo sigo este pensamiento fracasaré. 내가 나를 불신할 수가 있었어. Pude negarme a mí mismo. 내가 나를 불신하니까 Cuando comencé a negarme a mí mismo, 무슨 말씀이 형편에 맞지 않고 나하고 맞지 않는 것 같지. por más que la palabra de Jesús era muy diferente a mi circunstancia, a mi forma de 말씀을 pensar, 믿을 수가 있었고 fui capaz de creer en la palabra de 그래서 Jesús. 예수님은 내 안에 능력으로 일을 하실 수가 있어요. Y Jesús empezó a trabajar con poder dentro de mi vida. 그래서 예수님은 우리 딴 게 아니고 예수님 말씀 믿는 겁니다. Entonces no es otra cosa sino creer en la palabra de Jesús. 우리가 아무리 죄인이지만 Por más que somos pecadores, 지은 것도 사실이고 y es cierto que cometimos pecados, es cierto que somos pecadores. 예수님이 의롭다면 의롭. Pero si Jesús dice que somos justos. 거룩하다면 Si dice que somos santos, santos somos. 예수를 믿는 사람의 마음. Ese es el corazón del hombre que cree en Jesús. 예수를 잘 못 믿는 사람들. Pero aquellos que son incapaces de creer en Jesús por completo, 내 생각 같을 때 solo cuando está de acuerdo con la palabra de Jesús, 말씀을 따릅니다. sigue la palabra de Jesús. 그러면 Pero si es diferente, 예수님 말씀대로 내 생각을 따라 흘러가. prefieren seguir sus propios pensamientos por encima de la palabra de Jesús. 예수님이 일을 할 수. Entonces Jesús no puede trabajar en sus vidas. 나사로를 살리고 싶었어. Jesús deseaba salvar a Lázaro. 누구의 마음 같이 하고 싶어. Él deseaba que María y Marta tuvieran un mismo corazón que él, sin importar la dificultad con la que nos encontremos. 마음을 같이 해서 Jesús desea que unamos nuestro corazón con él. 마음 안에 들어가서 Quiere entrar en nuestro corazón 마음이 예수 하나가 돼서 y quiere que seamos uno con él. 능력을 나타내기를 원하고 계십니다. De esta forma, él quiere manifestar su poder en nosotros. 이 11장 나사로 이야기. La historia de Lázaro de Juan capítulo 11, 많은 이야기가 있고 많은 사람이 동원되고 많은 말들이 있었지만 aunque dentro de esa historia hubo muchos acontecimientos, diferentes palabras, 결과는 pero en conclusión, 누구의 말대로 되었습니다. ¿a quién decidieron escuchar? 유대인의 말, ¿Las palabras de los judíos? 마리아의 말, ¿Las palabras de María? 마타의 말, ¿Las palabras de Marta? No, 예수님의 말씀대로 되었습니다. todo se hizo conforme a la palabra de Jesús. 그래서 우리는 그것을 하나님의 말씀이라고. Es por eso que a eso le llamamos palabra de Dios. 66에 쓰여진 모든 말씀은 하나님의 말. Los 66 libros de la Biblia hablan de la palabra de Dios. 때로 성경은 내 생각 틀릴 때가 있어. Hay momentos en el que la palabra de la Biblia se oponen a las nuestras. 어렵다고 하지만 Y Él nos dice que somos justos, 난 죄인이 맞습니다. pero ante mi punto de vista soy pecador aún. 비록 거룩하다고 하지만 Aunque Jesús dice que yo soy santo, 난 악을 행했어. pero yo he cometido maldad 악하다고 생각이 듭니다. y me considero que soy vil. 문제가 뭡니까? ¿Cuál es el problema? 그때 우리가 어떤 걸 선택하겠어? En ese momento, ¿qué es lo que vamos a escoger? 내 생각을 선택하겠어? ¿Nuestro pensamiento 하나님 말씀을 선택. o la palabra de Dios? 내 생각이 그럴지라도 Sin importar si mi forma de pensar sea esa, 예수님 말씀은 틀리지 않아. la palabra de Jesús nunca se 내 equivoca. 생각이 Esto es mi pensamiento. 말씀이 맞아. La palabra de Jesús es la verdad. 예수 나를 보고 의롭다고 했네. Jesús dijo que yo soy justificado. 내가 죄를 지은 것도 사실이고 Es cierto que he cometido 행한 pecado. 것도 사실이. Y es cierto que he caído en el pecado, en la maldad. 하시면 Pero si Jesús dice que yo soy justificado, 이런 거야. yo soy justificado. 내가 죄의 기억이 있고 잘못한 일이 많아도 Sí, tengo el recuerdo del pecado y he hecho muchas maldades. 예수님 거룩한 난 거룩한 거야. Pero si Jesús dice que soy santo, yo soy santo. 예수님 막 죄가 생각이 나를 괴롭게 해도 Aún recuerdo el pecado y eso me hace sufrir. 예수님이 씻었다면 Pero si Jesús dice que me lavó, entonces fui lavado. 그렇게 믿는 것이 예수님을 믿는 거야. Creer de esa forma es creer en Jesús. 왜냐하면 ¿Por qué? 우리는 틀릴 수 있지만 Porque nosotros podemos equivocarnos, 예수님의 말씀은 틀릴 수 있어. pero la palabra de Jesús nunca se equivoca. 그래서 우리는 우리 생각을 버리고 Es por eso que debemos tirar nuestros pensamientos 말씀을 믿는 거지. y debemos creer en la palabra de Jesús. 예수님 배단에 왔습니다.
Jesús llegó a Betania. 유대인들도 막 이야기를 했고 Los judíos decían cosas. 말다 같이 이야기를 했고 María y Marta también decían otras 이제 cosas. 무덤 앞에 왔어. Jesús se acercó a la tumba. 어디다 두었느냐? ¿En dónde han puesto a Lázaro? 뭐 데려왔어. Y lo guiaron junto a la tumba. 예수님 말씀하십니다. Y Jesús dijo, 무덤 문을 막고 있는 돌을 옮겨 놓으라. Jesús dijo, quitad la piedra. 마다가 뭐라 그러냐? Marta, ¿qué fue lo que le dijo? 죽은 지 나 냄새가 납니다. Señor, hiede ya porque es de 4 días. 그런데 Pero Señor, 돌문까지 열면 냄새도 더 나지요. si abrimos la piedra, el hedor será más fuerte 형님 aún. 냄새 나잖아. Él está muerto, el hedor es muy fuerte. 무슨 이야기입니까? ¿Esto qué quiere decir? 마리아 마르타 마음에 El corazón de Marta y María 예수님이 자기 오빠를 살 거란 생각이 전혀 없는 데서 나옵니다. no conservaba la palabra de que su hermano viviría de Jesús. 로마서 8장에 뭐라 그럽니까? ¿Qué dice en Romanos capítulo 이 8? 모든 일에 우리를 사랑하신 이로 말미암아 우리가 넉넉히 이깁니다. Antes en todas estas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. 현재일이나 장래일이나 Por lo cual estoy seguro de que ni la muerte, ni la vida, ni ángeles, ni principados, ni potestades, ni lo presente, ni lo porvenir, 무슨 일이든지 간에 sin importar cuál fuese, 그리스도 예수 안에 있는 하나님의 사랑을 끊을 수 없어요. nos podrá separar del amor de Dios que es en Cristo Jesús, Señor nuestro. 예수를 믿고 Cuando creemos en Jesús, 말씀 안에 거해서 cuando moramos en su palabra, 어떤 피조물도 우리를 예수님에서 끌려 버릴 수 없어요. ninguna creación puede separarnos del amor de Cristo. 예수님은 우리와 마음을 같이 하기 위하여 Jesús, con el fin de que nosotros unamos nuestro corazón 우리에게 con Él, 말씀을 하셨고 nos dio su palabra, 우리가 볼 때 나사로가 죽은 같이 보이지 y por más que parezca que Lázaro está muerto ante nuestros ojos, 산다면 사는 거고 si Jesús dice que vive, vivirá. 병이 죽은 병이 아니라면 죽을 병이 아니야. Si Él dice que no es una enfermedad de muerte, entonces no es una enfermedad de muerte. 예수님 마지막으로 돌을 옮겨 놓으라고 말씀하셨어요. Por último, Él dijo, moved esta piedra. 이제 마리아 말씀 끝까지 다른 얘기를 합니다. Hasta el último momento, María y Marta decían palabras contrarias al de Jesús. 죽은 지 나가서 냄새가 나나. Señor, hiede ya porque es de 4 días. 여기 예수님 놀라운 말씀합니다. Aquí Jesús nos da una palabra muy sorprendente. 11장 40절인데 Vamos a ver San Juan 11, versículo 40. 예수께서 가라서 내 말이 네가 믿으면 하나님의 영광을 보리라 하지 않아요. ¿No te he dicho que si crees verás la gloria de Dios? 이 병은 죽을 병이 아니라고 내가 얘기를 했다. Yo te dije que esta enfermedad no es de 나사로 다시 muerte. 산다고 얘기를 했다. Te dije que Lázaro vivirá. 돌을 옮겨 놓으라고 얘기를 했다. Te dije que movieras la piedra. 복이 어떠하든지 간에 Sin importar qué es lo que tú veas. 나를 믿으면 Si tú crees en mí, 하나님의 영광을 볼 거다. verás la gloria de Dios. 예, 우리는 마리아 마르다처럼 Nosotros como María y Marta, 예수님 말씀보다 우리 생각을 따라갈 때가 많고 en muchas ocasiones seguimos nuestro pensamiento 그럼이나 우리 의견을 중요히 여길 때가 있는 것은 y la 사실. verdad es que nosotros ponemos prioridad a nuestras propias opiniones. 그렇게 하지 않는 사람 아무도 없습니다. No hay ninguna persona que decide buscar a Jesús. Sin embargo, 예수님 말씀을 들었을 때 cuando escuchamos la palabra de Jesús, 예수님 말씀 내 안에 들어와. cuando la palabra de Jesús entra en nuestro corazón, 예수님 모든 생각 다 내쫓고 tirando todos nuestros pensamientos opuestos a Jesús, 말씀이 내 마음에 자리를 잡도록 합니다. cuando Jesús se establece en medio de nuestro corazón, 하나님이 역사하는 것입니다. Dios comienza a trabajar. 38년 된 병자가 El paralítico, 38 años, 그래서 연못가에 누워 있었어요. se encontraba recostado junto al estanque de Bethesda. Él se encontró con Jesús 나쁘지 않냐 물었습니다. y Jesús le preguntó, ¿quieres ser 내가 sano? 물었습니다. Y él que le dijo, 이동할 때 나를 넣어줄 사람이 없어. cuando el agua se agita, no hay quien me ponga en el 나가 agua 먼저 내려가. y otro va antes que yo. 예수님 말씀하셨어요. Y Jesús le dijo, 일어나 내 자리를 들고 걸어가. levántate, toma tu lecho y anda. 38년 된 병자 마음 안에는 En el corazón del paralítico 38 años, 38년 동안 걸어보질 못했으니까. ya que no ha podido caminar por 38 años, 싶어 일어나려고 하다 넘어지고 en varias ocasiones habrá intentado levantar sin 여러 번 poder. 했기 때문에 Y ya que lo ha intentado muchas veces, 못한다는 생각이 꽉 자리 잡. en su corazón estaba establecido fuertemente la idea de que no podía caminar. Por 38 años, yo no he caminado. 38년 된 병자서 꽉 차 있어. Ese pensamiento llenaba por completo su corazón. 일어나 내 자리를 들고 걸어가라 했을 때 Cuando Jesús le dijo, levántate, toma tu lecho y anda, 말씀이 이 병자 마음에 들어왔을 때 esta palabra cuando entró en el corazón del paralítico, 마음이 일어나죠.
Una lucha 못 inició. 걷는데 Yo soy incapaz de caminar, pero él me dice que camine. Entonces voy a caminar o no podré 자, caminar. 마지막에 Pero al final, 병자는 este hombre enfermo 못 걷는 자기 생각이 이긴 게 아니고 no fue el pensamiento de que no podría caminar la que ganó, 그러나 자리를 들고 가는 예수의 말씀이에요. sino la palabra de Jesús que decía, levántate, toma tu lecho y anda. 나는 못 걷는 생각이 죽어버려. Ya al morir la idea de que él no podía caminar, 병자 마음에 일어나 자리를 들고 걸어가는 예수님 말씀만 살아있어. solo quedó en su corazón la palabra de Jesús, levántate, toma tu lecho y anda. 이제 몸을 움직이는 힘은 그 말씀 안에 있어. Y la fuerza para hacer que su cuerpo se moviera estaba en la palabra de 못 Jesús. 끝나고 생각했어. Yo pensé que no podía caminar. 내 생각으로 사 내가 다 망했는데 Todo lo que hice conforme a mi pensamiento fracasó. 걸어가라고 하지. Pero Jesús me dice que camine. 저번 말씀 한번 들어. Vamos a darle la oportunidad a la palabra de Jesús. 잘된 게 아무것도 없는. Mis pensamientos nunca me han llevado a nada. Soy miserable. 일어났습니다. Entonces él se levantó. 놀랍게 Sorprendentemente, 일어나지는 겁니다. se levantó de su lugar. 내 다리가 내가 일어났어. Mira, mis piernas lograron levantarse. 그런 역사가 일어난 거예요. Este fue el poder que 우리가 dio. 그 과정이 되기 전까지 Pero antes de llegar a ese proceso, 우리 마음에 어떤 일이 정확하게 얘기해. ¿qué es lo que sucede con nuestro corazón? 이런 사실을 정확히 몰라서 La gente no conoce con certeza 빠져들어가죠. y vive atrapada en sus propios pensamientos. 마지막까지 마리아와 마르다는 Marta y María hasta el último momento. 죽은 지 나흘이 돼 무슨 냄새. He de ya, pues han pasado 4 días, Señor. 예수님이 치지 않았습니다. Pero Jesús no perdió ante 내 ellas. 말이 Mi palabra. 믿으면 하나님의 영광을 이룬다 하지 않아. ¿No te he dicho que si crees verás la gloria de Dios? 이 생각 믿으면 뭐가 됐어? ¿Qué es lo que han ganado con sus propios pensamientos? 믿으면 네가 하나님 영광을 봐. Si creen en mi palabra verán la gloria de Dios. 그때 마리아 마르다 마음이 바뀝니다. Es en ese momento cuando el corazón de María y Marta cambia. Ellos mueven la piedra. 뭐 돌이 옮겨졌어. La piedra fue movida. 예수님이 말씀하셨어. Y Jesús dijo, 나사로야 나오라. Lázaro, ven fuera. 나사로가 몸을 배로 동인채로 나왔어. Y Lázaro salió atado las manos y los pies con vendas. 할렐루야. Aleluya. 예수님이 이기신 겁니다. Jesús obtuvo la victoria. 여러분 마음에도 날마다 전쟁이 일어나. Todos los días experimentamos batallas en nuestra vida. 여러분이 이기고 예수님이 치면 Pero si nosotros ganamos y Jesús pierde, 여러분 속 예수님이 일할 수 없어. en sus corazones Jesús es incapaz de 내 마음의 trabajar. 왕국 안에서 En el reino de nuestro corazón, 예수님이 이기면 cuando Jesús obtiene la 예수 victoria, 말씀이 그대로 내 마음에 들어왔어. cuando la palabra entra tal cual en nuestro corazón, 마음과 내 마음이 하나 되는 그 상태를 en ese estado en el que nuestro corazón se vuelve uno con el de Jesús, 믿음이라고 말합니다. se le llama fe. 그렇게 됐을 때 Cuando esto sucede, 그의 능력이 el poder del Señor 나타나요. se manifiesta. 저도 옛날에 내 생각에 많이 빠졌어요. Antes yo vivía conforme a mis 이런 pensamientos, 사실을 배우고 난 pero luego de conocer la palabra de la Biblia, 일을 하실 수 있어요. Jesús pudo empezar a trabajar en mí. 또 동일합니다. Y esto es igual hoy en día. 여러분 생각을 믿지 말고 No confíen en sus pensamientos. Por más que la palabra sea opuesta a ustedes, 말씀을 믿으십시오. crean en la palabra de Jesús. 예수 우리를 어렵다 하시면 Si Jesús les dice que son justificados, 이런 거예요. son justificados. 감사합니다. Muchas gracias. 시간에 뵙겠습니다. Nos vemos en la siguiente sesión.